Unnuk manna toqqaannartumik akunnerup affaani sivisussusimmik appiguk maani Unnuk Kulturisiorfimmi immikkut ingerlatissavarput. Maani uanga saatunginniippoq inuppassuit, KNR TV-mi immaqa uku TV-kkut takusinnaanngikkaluakkasi maani najuuttut amerlaalupput ilai aajuku takusinnaavasi. Unnuk manna appiguk Unnuk Kulturisiorfimmi allatulli aaqqissuutissavarput. Unnuk Kulturisioraangatta paasisassarsiortarpugut. Orniguttarpugut apersulaarluta aammalu misiliilluta. Unnuk manna aamma taamatut maani KNR TV-mi peqateqarpugut. Tassa uani takusinnaasassi asseq una inuttaqanngilaq, klinnertarpoq angalagami, unnuk manna peqatigisinnaanngilaatigut kisianni Nukannguaq tamassa. Qujanaq. Takusinnaasassitut issiaqateqalereernikuuvoq. Tassa unnuk manna misiliisussatta siulliit. Tassa unnuk manna imatut ingerlassaagut, una unnuk akunnilillattaassavarput aallakaatereernikuusatsinnik. Tassa imaappoq piareersartarniassagatta teknikki eqqarsaatigalugu mikrofoneqarput. Taakku aamma paarlaatilaartartussaagatsigit. Maaniippoq suleqaterput KNR TV-mi isersimasuni Anna Aajinga piareersimavoq allattuissalluni misileerusuttut Annamut nalunaariartorsinnaapput. Aperisuusinnaavutit uanga inissisimaffiga massakkut, inissisimaffigisinnaavara misilillugu imaluunniit kisianni aamma erinnanik nalorsinneqarsinnaallutit imaluunniit eqqoriarsinnaallutit. Pisarnitsitut ingerlassaagut. Ukua apeqqutigisassagut erinnat 14 tamaasa angumerinavianngilagut akunnerup affaani. Kisianni siorna aallakaatitani aqqaniliusuni aallakaatissimasatsinni apersuutigereernikuuakka peqataasut. Taamaammat nalunngitsuararsuusinnaapput. Kisianni aamma eqqarsarnartartorujussuuvoq uani issiavimmi ingilluni. Ilaa Nukannguaq? Ilaana. Tammarnartartorujussuuvoq ilaa. Piareeqqavit? Ilaana, piareeqqavunga. Siulliuniartussaannginnassi. Ja, ilaa. Imaaliinnavianngilanga ilaa. Suu. Pulaartugut siullermik ilisariteqqaalaassavagut. Siullermik uani qaninneq. Tikilluarit KNR-imut. Qujanaq. Qanoq ateqarpit? Lisbeth Adolfsen. Lisbeth Adolfsen. Ja. Ja. Illimmi? Niannguaq Sara Adolfsen. Niannguaq Sara Adolfsen. Soorluuna naggatersi eqqarsaatigalugu eqqoriaagumma qavanngaanneertusi. Aat. Suminngaanneerpisi? Alluitsup Paaninngaanniit. Alluitsup Paaninngaanniit. Nunaqarfik Alluitsup Paa. Ja. Alianaatsorsuaq tikinnikuuara nuannersorujussuuvoq. Piareersimavisi nalorninneqarnissassinnik? Ja, ilaa. Piareersimavunga kisianni soorlu illit oqaruit ima tammarnalaartugut taava uunga allatseriarama eqqarsaatikka erinarsuutillit puui pattuttareerpat. Tassa taamaattarami. Qanorluunniit kakkatsigigaluaruni. Taamaannartarpoq. Aajuna unnuk manna erinarsoqattaarnerit aallartillugit apeqqut siulleq. Tassaavoq taanna Naanikoq, illit inuunngikkallaravit. Tassaavoq taanna Naanikoq, illit inuunngikkallaravit. Ana, Orpiannguaq. Ataqataani. Nunami Naanikoq takujuit. Ungani, ana, ana, sat. Suminngaanneersuunissaanissaralaartussaammat Nukannguup. Taanna ilaa. Orpiannguaq nunami Naanikoq takujuit. Orpiannguaq nunami Naanikoq takujuit. Tassaana taanna Naanikoq, illit inuunngikkallaravit. Tassaana taanna Naanikoq, illit inuunngikkallaravit. Ja, unnuk manna pointit marluk siulliit. Uunga ilisissavakka. Uunga. Killormut ingerlassaq imaariartussaavoq unnuk manna una. Tassa Inuppassuit isaareersimavit maanga KNR TV-mut. Misileerusukkussi suleqaterput aajuna assiliiviit saava tungikanniani Anna. Anna Piitaq, Anna Piitamukarsinnaavusi allatsikkiartorlusi, misiliisinnaavusi ukutulli, imaluunniit uanga inissisimaffigisartagara misilissinnaavarsi aamma. Imatut ingerlassaagut, nalorsiigatta eqqorpaat ingerlaqqissapput. Unnuk naanialeqaat. Unnuk naassua uaniillutik. Apeqqutigereernikuusakka uunga iliorassuakka. Taava immaqa nalunarnerulaannguamik. Nalorseriartuukkit. Tussiummik 1940-nissaq. Aa, nalorsiissutissimatulia. Siulliuniuttussaannginnassi eqqarsaqqaarsinnaavusi aamma kisianni aamma Nukannguup oqarfigisinnaavarsi. Taannaavoq. Ila. Pinngortitap pissaanera malugiuk inuunerup uummatigigaa. Inngerpalaaq aanngalersoq inuup nammineq utertissavaa. Inngerpalaaq. Uha. Atalu. Pinngortitap pissaanera malugiuk inuunerup uummatigigaa. Inngerpalaaq aanngalersoq inuup nammineq utertissavaa. Inuup, qanormaa, inngerpalaaq. Qanormaa. Inngerpalaaq. Ja, atiga. Vivik. Ha? Vivi Nielsenip taanna atigaa. Takuuk. Aa. Appiuk, unnuiarliaasi. Appiuk, ingerlaqqittussaagami. Inngerpalaaq. Aasap tungaanut aallakaatitassanik massakkut piareersaavugut immiussinissatsinni. Imaaliortalertussaavunga. Eqqoriarpaat, aamma eqqorpaat. Kisianni taallartai puigorlugit. Taava una tunniutissavara, aajuna taallartaat allaqqanera. Takanna erinarsorniaruk. Ileriarluaat. Imarsuup tungutsorilluni tunivaa inuiaat uniffeqarani anorersuit takkukkuni nassataat inunnut taamalunnartaqaaq. Inuuneqaruit minguitsumi piumallulu erligiuk. Aqqutaassanngilaq mingutserineq. Ileqqiukkukkuli unitsikkiuk. Ai. Tigoqqillarila. Pattaaniarsigit. Assa, immaqa unnuk naanialerpaa ukua marluullutik. Adolfsenikkut immaqa uku. Adolfsenikkut taakku kujataatungaani erinarsortartut saamasigut ukua ilaqutarisimagaat. Naggataaq apeqqutissara eqqorigaluarutsiulluunniit allaat aamma misiliiniassammat ila. Ja. Paasivarput pikkorittorujorujussuusi. Aajuna apeqqutissama pingajussaa. Pisuppugut eqilluta unnuap nipaalleruttornerani. Alianaak. Aninga, ila taanna. Uniluk. Tummerani aliana. Pisuppugut eqilluta unnuap nipaalleruttornerani kisimiilluta toqqissisimanerput aningaap tarratsinni ersersippaat. Unnuaq manna pigaarput Marluinnaalluta pigissavarput. Qangalimi. Yay! Pattaaterujussuarniarsigit. Qanormaanna atit? Lisbeth. Lisbeth. Ninnguaq Sara Adolfsen. Ninnguaq. Aap. Pilluaritsi. Qujanaq. Unnuk naasinnaagaluarparput immaqa ilissiinnaannerusuttaqattaartoq. Kisianni aamma misiliniassammat ilaa. Ja. Tassa aallakaatinikuusatsinnik, siorna aallakaatinikuusatsinnik maanna takulaassaagut uani scenitsinni paarlaasoqalaarniassammat. Kaapiup ata qangakkut. Kisianni qajannguamik oqaluttuutilaassavagit. Aamikissusia. Aamissusia. Sumut sakkui tassa ima ajaperfissaqanngilatit. Pinnguaannasutut. Isiginngilara. Piniakkat mikinngeqisut saaqqutinngortoquttarmagit. Maligassasutut. Isigiinnarpara. Imavissuup malissuinut akiuuttarnera pillugu. Tapilissanngilaq. Qunulissanngilaat. Aa, inuttami kakkaqisup sungiulluavittarmani. Yes. Maani aallakaatitsivitsinninngaanniit ingerlaqqissaagut. Maani nikorfaqateqarpunga, uatsilaannguaq ilisaritissavara. Taanna aperiumaarpoq ukununnga. Aamma ukua uatsilaannguaq ilisaritissavakka. Kisianni tassa takutinniarsarilaarsinnaavara maaniittunut, aammalu TV-miittunut. Una paarisara, naluara tamassi takusinnaanerassi. Uani allaqqasuutittarpakka, erinarsuutip atia. Kina taalliortuunersoq, erinniortuunersoq. Pingaarnerpaarlu nanorsiissutissama allaqqanera. Ersarinnerpaatittarpara uani. Taavalu ukiorsunni saqqummersimanersoq. Taallartaalu tamaat. Tassa imaappoq, appiguk immiullugu aallartinnginnerani, tassami uani appigummilu suleqatigisarput Noah Mølgaard piareersarnikuuvugut erinarpassuit. Erinnat 76 atornikuuagut erinarsuutit. Tassa taamatut allattoqqeqqissaarlugit soqqissaarlugit. Taamatut suliarisarpagut. Taavalu aamma appigut isiginnaarsimasasi septembarimi ullut qulit iluanni immiunnikuuagut. Ila. Ja. Suu. Tassa ataasinngornermiit tallimanngornermut, unnuit tamaasa, isiginnaakkasi tamaasa immiutereernikuuagut. Toqqaannartumik aallakaatitsineq. Siullerpaarpaamik appigut toqqaannarpoq. Ja. Erinarsortussat tulliit nanorsinneqartussat. Qanormaa ateqarpit illit? Ivalu. Ivalu, aamma? Egede Heinrich. Egede Heinrich, tamassa? Qujan. Appigummi tikilluarit. Qujan. Illit qanoq ateqarpit? Maren Blutman. Maren Blutman. Appigut isiginnaartarpisiuk? Atam ilaatigut. Aa, ilaatiguinnaq. Uu, tamatigut ila. Tamatigut. Aa. Kakkannerpaasarpisi taava? Ja. Taamaannartaavila. Kisianni uaniilluni allaarpasi. Ja. Ja, tassaniilluni allaanerusarpoq. Illit qanoq ateqarpit? Sanni. Sanni, aamma? Poulsen. Poulsen, ai, Poulsen neqatiga. Aajuna Sanni Poulsenip apeqqutigineqartussaq, apeqqutigissavaa. Ja, taartumik allernikoq. Yes. Apeqqutissara. Kissalaartup silataani ippunga anoraasuattumi eqqartorlakka nalornisakkami. Kissalaartup silataani. Aallartilaarlugu. Naanga. Naanga. Naangalersara. Ajorpaluppoq. Naangalersaraanga oqarusullunga. Eqqarsaatinni peersinnaanngilatit. Innaraangama eqqaasannik kingulliusutit. Siulliusutit iteraangama maqaasisaannik. Unganassuseq isinni pinnarisara. Aningaap appillerluni tarrilernera. Ilunnit suarpoq kajungernera. Ilinnut isertugaarunnermanipa. Kissalaartup silataani ippunga. Anoraasuatummi eqqartorlakka. Nalornisakkami oqaaserpassuit. Qaffakaasut naalisillakka asaavagit. Unganassuseq isinni pinnarisara. Aningaap appillerluni tarrilernera. Ilunnit suarpoq kajungernera. Ilinnut isertugaarunnermanipa. Ilinnut isertugaarunnermanipa. Wow. Maani Viartioqatimma pointimik tunisinnaavai. Marluk. Yes, yes. Qujanarsuaq. Ja, tassa. Unnuk manna nuannerpallaaqaaq, erinarsoqataasarsinnaavusi, mikrofoneqarpoq, aajukua maani isersimasusi. Qulaatungaani takusinnaavarsi. Erinarsorussi sinerissaminngaanneersut imaluunniit fjernsynikkut isiginnaartut. Tusaasinnaavaasi. Erinarsoqataakkutsoorsinnaavusi. Immaarsuaq nipittulaarsinnaarput. Aa, uani tusaasarput nipilerisut massakkut oqaluutitallalaarparput. Kanna nippalaarsinnaavarput Mannguaq Nukannguakkut tusaasaat. Aap. Ja, qujan. Piareerpisi? Maanna kivalu. Aap. Allaarujussuarmik nuersissavasi. Inuunertunngi qaagut atornera mianeralugu. Avammut saqqummerit ilinnut sakkugigit. Appillanga erinnami tusartitassanni ilinnut tunngasumik. Uannut tunngasumik inuunertunngi qaagut. sakkuugigit. Nerput taanna pigiuk. Siulliup siullertut pisussatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaraluta. Qanormaa. Inuunera. Inuunera. Pissaateqarpoq. Takuara. Ammarnarnera. Avammut qinngorluni. Ilinnut sunniulluni. Eqillagit. Takkullagit. Malugiuk. Tillernera. Timitta uumassutaa. Tarnitta erligisaa. Asanninnerput taanna pigiuk. Tigummiuk siullertut pisussatut isigiuk. Kinaassuserput taanna pigiuk. Qatanngutitut immitsinnut paaraluta. Yay! Johan? Ja. Taava apersuilaartarama pulaartutsinnik. Sivikitsunnguamik aamma apersuilaassaanga. Siullermik tamassi aperiumaarpasi assigiimmik. Qanormaa illit ateqarpit? Aputsiaq. Aputsiaq. Uuma pikkorittutit erinarsullaqqik. Appigummi isiginnaartarpiuk aamma illit? Oo. Appigummi suna nuannarinerpaaviuk isiginnaarakku kikkut erinarsortut? Nuannarinerpaasaqarpit? Pipaluk. Aa, immaqa Pipaluk isiginnaarput massakkut. Ilaa. Ivalu illimmi? Kikkut imaluunniit Appigummi aallakaatinnerani nuannernerpaat? Tamarmik nuannerput tassami. Kisianni taava juulleriartornerani tassami, juullerpaluttunik appisimaartut nuannernerpaapput uanni. Maani illimmi? Taakkua Aasiammiut. Aa, Martikkut, aap. Antariakkut. Aap. Aap. Taakku. Suu. Imatut akuttulaarami isiginnaartarneri. Aap. Taava taakkua eqqaamaneruakka. Isiginnaartut nuannarisorujuuakka. Suu. Qitittarlutillu pigamik. Kingullerlu uanga. Kingulleq. Kingulleq, Pipalukkut, Pilukkut, taakku. Ja. Unamminerat. Unamminerat, suu. Finalerneq. Ila, ila. Nukannguit illaatigerujussuaraa takuiuk uani imaattoq. Qanormaa Pilup, Pilu, ja. Eqqorneq ajularaa. Tassa taamaannartarami taava Pilu erinarsornerpaanikuuaa immaqa inuunermini. Nukannguaq illimmi ukua apeqqutigisartakkagut nalunngereertarpigit? Naa. Kisianni saqqummertartut tamaasa immaqa tusarnaartarnikuugakkit. Imaat qanoruna. Ilisarnaraangat tassa appiinnartarpakka. Maani, KNR TV-mi isiginnaartut sinerissamiit imaluunniit TV-kkut isiginnaartut takusinnaanngikkaluaraat amerlaaluttorujussuupput. Kina ilimagisinnaavisiuk Klinni imaluunniit Nukannguaq kina ajugaatitsinerpaajunikuunersoq aallakaatitatsinni siorna aallakaatitatsinni? Nukannguaq. Klinnimut qassit nappaassappat? Yes, Nukannguamumi. Ilaala. Amerlaqatigiingajaavit tamarmik. Isiginnaarlugit malunnakkujuttarpoq immikkut tamarmik piginnaaneqartut Nukannguaq Klinnilu. Taavalu immaqa ajortumiunngikkuluartoq Klinni. Noortiuneroqqusilaartarluni Klinni ilaa. Kisianni ajugaatitsinerpaajuvoq Nukannguaq. Ja. Suu. Ja. Suu. Taava erinarsorteqqeriassavagut maaniittut ilaa. Suli tanneq qulingiluat tungaanut ingerlavoq aallakaatitarput, misiliinerput. Maani uattut nalorseerusukkussi, Annamut aajinnga, naggataata puigortartoq Nielsen. Anna. Anna P. Knudsen, aap, Knudseniuvoq. Aana. Allatikkiartorsinnaavusi, imaluunniit uani aamma issiarusukkussi, Ivaluk Maaranillu issiavianni, aamma allatikkiartorsinnaavusi Annamut. Aana nalorsiissutissara. Nalorsiinialeraangama piaaralunga atuffarissartarpunga qamuuna. Eqqarsarnarsilaarniassammata. Neriullunga immaqa taanna iluatsittartoq. Tusaalerpara nipilersorpalaaq illumit eqqannit qaamasumit. Erinarlu tusarnaagarinngilara nuannarivipparami. Taanna qanormaa. Ila. Uani. Tusaalerpara nipilersorpalaaq. Tusaalerpara nipilersorpalaaq. Tassa atu. Sorlernikut. Aana aat. Una. Aap. Unnuk nipaaqisaq qaamajuaa. Aqqusinikkut ingerlavunga nuna qallorivimmi apeqqammisoq ingerlavigissallugu. Tusaalerpara nipilersorpalaaq illumi eqqannit qaamasumit erinarlu tusarnaagarinngilara nuannarivipparami. Aqqusinermut uninnarlunga tusaalerpara erinaq tassani nipilersorpalaaq taassuma. Takorluuilersimmanga. Tusarnaagara erinaq ingerlaqqilerpunga qimmallunga nuna qallorivimmik apeqqammisoq ingerlavigeqqillugu. Ingerlavigeqqillugu. Yay! Pattaaterujussuarniarsigit. Qujavugut Maaranimut Ivalumullu, Aputsiamullu. Qujanarujussuaq. Allaammi misiliiniassammata ilaa. Yes. Mikrofoni sallaatsunnguamik iligussigit nipilerisut immaqa imaattorniassavai. Taava ilanngutassiaqarata piffissap ingerlapallannermut taava tulliit maanga iginniassapput. Siullermik taava mikrofoni ikumanersoq takoqqaalaassavara. Yes, ikumavoq. Qanoq ateqarpit? Kuka. Kuka, aamma? Mathiassen. Kuka Mathiassen. Takuuk aajuna nalorsiissutissaq ukununnga ingittussanut. Una taarnerusumik allaqqasoq nalorsiissutigissavat. Atuaannarlugu. Atuaannarlugu, ja. Kutiinnassuat. Suu. Taava qanoq oqalussuunga? Tassa apeqqutigiinnarumaarpunga, apersulaarusuppit aamma? Ja. Apersulaarusuppit mikrofoni ilinnut qanilleriarlugu. Qanoq ateqarneri, taava apeqqutissaq. Uanga Uunga pillugit isiginnaassavakkit. Naa, aqutsissaatit. Una, ilaa. Ima ilannguanarlugu. Nerliguit ikiorumaarpakkit. Aap. Ja. Uku ataatungaaniit pinnginnarumaarpatit. Uku Aap. Mikrofoni qaninnerutilaaginnarmaarpat. Unaana. Ja, taannaanna. Ja. Taava mikrofoni qanillilluarlugu atuinnarmaarpat. Takanna. Ilissi qanoq ateqarpisi? Aani? Naaja. Naaja, illimmi? Suuluaraq. Suuluaraq. Yes. Nalersiinnarumaarpaa una. Nalersiissutissara. Eqqissinarakkit illiugavit nuannarisara paarerusuppagit akornatsinni pisoqarmat. Eqqissinarakkit. Illiugavit nuannarisara. Taallartaa tunniussinnaavat, pisariaqartippara. Yes. Naa, una erloqinaq. Illit taanna pigaa. Tunissutisianni nuannernerpaaq. Takusannilu sunniinerpaaq. Illit qungujunneri. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Eqqissinarakkit. Illiugavit nuannarisara. Paarerusuppagit. Akornatsinni pisoqarmat. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Taava, pointinnaatsissaatit. Pointit marluk siulliit ilissinnut kikkummita? Naaja. Naaja. Aani. Ja, qujan. Tassa. Ja. Qanoq ippa? Pissanganaq. Ila. Nuann. Pissanganalaarpoq nuannerluni kisianni. Qujanarlu. Tassa unnuup ingerlapallannermut, qamuunaana allanngortiallalaariga pilersaarutiga. Tassa erinnat pingasut annerpaajutikkaluarakkit. Kisianni piareersimaniassammat tulliit, naggataaq, eqqoriarussiuk, eqqunngikkaluarussiulluunniit paarlatikkumaarpusi. Qiviarnerpit taamani toqqarlunga asasannguara. Uisippaanga uummamut qinngortutut. Isigaakkillu illit asaammersutut. Nuilersuqilap seqinersuata akisunnerata. Uisikkunigit timmiarannguit. Qimmiarannguaq sulugissartara naleritsattara. Silaniippallugu ullornersorlugu. Qilapannga inornartoqartillugu. Kisa angartara. Qiviarnerput taamaalilluni. Uisippanga uumammut qinngortutut. Isigakkillu illit asaammersutut. Seqininnguara. Angusassara orninniartillugu kiangartillugu. Iputit amugukkit taniarlunga. Ikiorparma tissialersillunga. Anorannguara. Ukiup toqutippagit naasunnguit assuartunnguit. Soormi eqqanni sikkerput allat nutaat. Uluannili sinni nujannili ila. Aasannguara. Asagamma qujallunga pakkullagit iperassanatik. Asasannguara imataagugara. Seqininnguara anorannguara. Aasannguara. Pattaaserujussuarniarsi. Qujavugut. Aanimut taava aajuku naggataamik naggasiisussagut uunga ingissapput. Naggasiinnginnitsinni tassa maani isersimasusi aammalu isiginnaarutik TV-kkut isiginnaartusi. Nalunaarfigilaassavassi, decembarimi aalajangerneqarnikuuvoq appiguk ingerlaqqissasoq. Aasap tungaanut ingerlaqqissaagut, juunip tungaanut. Taava maanna piareersaleruttorparpagut apeqqutit. Tassa juunip tungaanut aallakaatitissagutta erinnat 96 pisariaqartikkatsigit. Taakku piareersaleruttorpagut. Taava ilissinnut nalunaarutigisinnaavara appiguk sinerissatta ilaanut, illoqarfiit ilaannut angallattussaagatsigu. Taanna qilanaariinnarumaarparsi. Misileerusuttoq, aajuna. Naggataamik aana naggasiutissarput. Ilisarnangaaravit? Hej. Hej. Kisianni immaqa ilaasi ilisarinngilaatsit. Maani uanga takusarnikuugakkit. Ja. Meeqqanoortitsisarnikuuvutit siornatigut ilaa? Aap. Ja. Aallakaatitsilluni tamatigut pissanganalaartuaannarpoq. Ja, sajuppunga massakkut. Atilluni imaattunngitsoorpara. Elisabeth Christiansen. Ja. Ilissi? Qanoq ateqarpisi? Avanerriarmiut. Qanoq atilitsit? Natuk Qujaukitsoq. Ittimmi qanoq atilitsit? Aani Uja Imiinna. Takanna. Yes. Aana nanorsiissutissat. Ukua nanorsiissutissatut allaqqapput. Taarnerit. Ja. Suu, atuaannassavat. Aana. Qanga inoqarluarmat taalliortoq erinniaq. Uku. Uku. Aap, taarsisaarput. Atorsinnaajunnaarput. Madonna, aajuku naggasiutissagut. Sorlertoruna, toqqaaqatiginnga. Erinarsungajaavoq. Una. Taava uanngaanniit aallartikkumaarputit uunga naallutit. Yes. Ja. Unaana uagutsinnuinnaq. Marluinnaalluta pigisassagut. So, ja. Yes, atat. Naasoq qorsuusoq naak toqusarpoq. Ukiup qiulersippani qamaniittorli uumajuarpoq naasutut asiussanani. Aallaqqaataajuna puulo. Qeqqerivunga aamma uanga nalileruttarlugu. Naasoq qorsuusoq. Toqusarpoq ila. Aallaqqaataanilu. Tappa. Alusiu. Taallartaa puigorpisiuk? Puigorussiuk tunniussinnaavat taava una. Allannikuusara, ja, erinarsorniassavaat. Aallaqqaataajuna puigorpisiuk? Ana. Ano, uummatinniasan. Ja. Uummatinniasanninneqarpoq. Toqusinnanngivissortumik. Neriumik kiassarneqarpoq. Uumarissujuaannartumik. Naasoq qorsuusoq naak toqusarpoq. Ukiup qiulersippani. Qamaniittorli uumajuarpoq. Naasutut asiussanani. Sumisi? Aap. Qungujunninni uumajuaq. Ja. Qamaniittoq asanninneraq. Kiagun. Kiagun. Pointit tunissagiit, Elisabeth. Aamma nahimni tunitigu. Arsaat, 2 point. Utertilerpatit. Aappaan, aap, aap, taakkusigu. Uunga ikkussinissaat. Ja. Ajunngilaq, aap, ajunngilaq, aap. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Yes. Peqataagassi. Tassa taamaalilluta minutsit 45 missaat aallakaatitsereerpugut. Tassa peqataasut tamassi maaniittusilu, qujanarsuaq. Tassa qilanaartuutigiinnarsinnaavarput, Appiguk ingerlaqqittussaavoq, aamma Nukannguaq Klinnilu peqatigeqqittussaavagut. Maani immiussiumaarpugut, kisianni aamma sinerissatta ilaanut, illoqarfiit ilaannut immiussiartorluta aallarumaarpugut. Juunip tungaanut tallimanngornikkut, tallimanngornerit ilaanni aliikkutarisarsinnaagatsigut. Unnukkut kulturisiorluarisi, qujanarsuarlu.